Saluton al cio, jen i vudia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri tio ke mia bopatro tre ege ŝatas fiŝkapti. Ĉiu matene ĝi eliras al la domo por fiŝkapti kaj tiam revenas hejmen tre ege malfrue. Ĝenerale tio ne ĝenus min. Ni ĉiuj bezonas havi niajn proprajn ŝatokupojn. Mi ŝatas Esperanton. La edzino ŝatas spekti tre malnovajn televidajn seriojn el Ĉinio kaj la bopatro kompreneble ŝatas fiŝkapti. La problemo estas tio ke ĝi tre ege ŝatas lasi la restaĵojn de sia kaptitaro ĉirkaŭ la domo, kaj mi donos al vi kelkajn ekzemplojn. Antaŭ sufiĉe longe, sed ankoraŭ sufiĉe lastatempe por mi memori, okazis afero en mia kuirejo. Mi eniris la kuirejon kaj mi aŭskultis muzikon, mi iomete dancetas tre bonstile, kaj mi simple tute ne konscias pri tio, kio okazas ĉirkaŭ mi. Do mi iris al la lavujo en mia kuirejo, ĉar mi volas preni tasegon por fari Milo, kiu estas ĉokoladan laktotrinkaĵon. Do mi metas mian manon super la lavujo tiel por preni la tasegon, ĉar la tasoj sidas tie en granda amaso. Kaj kvazaŭ mi povas de ie aŭskulti la muzikon de Jaws, mia mano iras tiel kaj de sube venis ĉi tiu alia mano, bruna mano, kaj ĝi volas dehaki mian fekan manon. Kaj tuj kiam mi vidas tion, mi pensas: "Ho fek, estas giganta bruna krabo en mia lavujo, kaj ĝi ne estas feliĉa pri sia stato. Ĝi volas ataki min." Kaj kompreneble mi preskaŭ falis, mi stumblis iomete malantaŭen kaj mi diris: "Kio la fek?" Kaj tuj mi scias: la bopatro ĝi simple lasis sian krabon en la lavujo, ĉar ĝi pensas ke tio estas bona loko por krabo viva. La alian tagon mi aliris al mia sunĉambro, kie mi nun estas. Ni estas en la sunĉambro, ĉar estas multe da fenestroj. Kaj tiam mi flaris ion tre odoraĉan, io fetoran, kaj tuj antaŭ mi vidis pendanta de la plafono kelkaj fiŝoj, aŭ almenaŭ la restaĵoj de kelkaj fiŝoj. Ŝajnas ke mia bopatro pensas: "Oh, mi pensas ke ene de la domo estas bona loko por pendigi fiŝojn por ke ili sekiĝi." Kompreneble la haladzo preskaŭ vomigis min, kaj mi tiam estis en granda batalo kun mia bopatro. Mi simple diris al ĝi: "Vi ne plu povas fari ĉi tion. Simple tro ĝenas min." Kai mia bopatro gi responde al mi, dis: "Oh yes yes, mi denove ne faros tion, pardonu min pro tio, sed kompreneble gi estas maljuna kai gi ŝajnigas ke gi havas malbonan memoron, do gi denove faris." Kai nun la lasta rakonto. La alian tagon antaŭ semajno hajlis en Sidnejo. Tio estas tre malofta fenomeno. Mi memoris ke hajlis matene kaj mi ankoraŭ estis en la lito, kaj tiam mi aŭdis la plaŭdadon de la hajlo ekstere, kaj unue mi pensis ke: "Oh, io kraŝiĝas ekstere." Do mi eliris el mia lito, mi iris al la fenestro kaj mi elirigadis la fenestron, kaj mi vidis: jes, estas hajlo kaj pluvo ĉie, kaj mi pensis: "Oh, mojose." Kaj tiam meze de la hajlo, kvazaŭ estas io kiu venas el la nebuloj de la hajlo kaj la pluvo mem, estas giganta testudo, kaj ĝi simple paŝas antaŭen. Kaj mi pensas: "Kio la fek, kial estas testudo sur mia balkono?" Kaj kompreneble tiam mi pensas: la bopatro. Kaj mi aliris kaj mi prenis la testudon, ĉar mi iomete timas ke la hajlo verŝajne mortigus la testudon. Kaj tiam mi pensis: de kie venis la testudo? Mi scias ke ĝi venis el la maro, sed de kie sur mia balkono? Kaj tiam mi vidis en la angulo de mia balkono estas nova granda skatolo plena de akvo, kaj ŝajnas ke ĉi tio ne estas sala testudo, do ĝi vivas en la akvo. Kaj ŝajne dum la hajlo kaj la pluvego, la kovrilo por la skatolo defalis de la skatolo, kaj tiam la akvo ene de la skatolo mem leviĝis al tiu punkto kiam ĝi simple superfluis. Kaj tiam la testudo kvazaŭ rajdis sur la ondoj de la fluo, eliris el la skatolo kaj komencis esplori sian novan medion, sian novan balkonon, mi supozas, ĝis tiu momento kiam mi savis la testudon. Kaj kompreneble mi alparolis mian bopatron kaj mi demandis ĝin: "Kiel vi havas testudon?" Kaj mia bopatro diris al mi: "Oh, estas mia hejmbesto, mi amas mian testudon, mi trovis ĝin kaj mi ŝatas manĝigi ĝin kaj tio plu kaj tio plu." Do mi diris: "Nu bone,
Simple promesu al mi che vi ne mangios la testudon. Honeste, mi ne shatas tion che vi havas testudon, cia ve testudoi estas sovagiai bestui, cioi besonas sian propran spazon, cae tio plu. Cae facte, pro tio che ne pluvas nun, mi montras al vi la testudon, se ni povus vidi gin. Do, attendo un momento. Mi credas che eble post 30 minutoi comenzos pluvi, do mi devas rapidigi. Mi formetto una bricoin, mia bopatro metis bricoin sur la covrilon post la hailado, perché la testudo ne de nove escapi. Kai anca mi demetto la covrilon, sed eble vi povas vidi gin. Estas malfacile pro tio che la aquo spegulas la cielon, sed tie estas la testudo. Nun mi provas elpreni la testudon per vi, sed mi devas esti tre zorgema. Porque mi ne perdu miein fingroin. Oh, jen la testudo. Gi tre ege malshatas cition. So, jen la testudo. Saluton amico, balda mi reenmetos vin en vian scatolon. Mi nomas vin Kaya. Jen bona nomo per testudo. Okay. Fek, gi estas rapidega testudo. Do nun mi denove enmetos gin en la scatolon, kai espereble estonte mi povos convinci la bopatron perché gi redonu gin alla sovageion, char mi opinias che havi testudon estas malbona afero. Do tio estas cio, se vi shatis ci tiun filmeton, vi scias cion vi devas fari. Shatu gin, disconigu gin, abonu mian canalon se vi ancora ne abonis. Kai mi vidos vin cioin en la veronta filmo. Kai se vi ne estos tie, mia bopatro trovos vin kai enmetos vin en scatolon.